Huriana hinaholongan ni Tuhata manang di dia pehita maringanan Tuhata mana madongani doho na mangaramoti hamu saluhutna. Adorang sosahat tita Tuhatan debata jumulu mahita martangiang. Asiniroha madihamu doho damen na siat Tuhatai ima mangaramoti ati-ati doho pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Jamita pertanyaan dihita tu Minggu 22 Dung Trinitatis tanggal 27 Oktober 2024. Imana tersurat di Markus bidu 10 ayat 46 sahatu 52. Do topik minggu guru dok ni debatado saluhutna. Manang Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu. Songonomma didok disi. Dungi dibongoti nasida mahuta Jericho. Jadi di naruar ibana sia Jericho. Rap posisian na dohot halak na torop. Adong mahudul disi dipinggol ni dalani sahalak si panehenehe nama pitung si Bartimeus anak ni si Timeus. Jadi dung di bege ibana Yesus nasian Nasaret doi hape dipuka mama jauh-jauhon. Oh Yesus anak ni si Daud asi maroham mida ahu. Lado mamicang ibana asasit nian alai lam digugu do majohon ale anak ni si Daud asi maroham diahu. Jadi sulon ma Yesus didok ma jauhamu ma ibana gabe di jauh ma nama pitungi didok mamadok ibana pos maroham hehe maho di jauh doho. Jadi hatok ma ibana hehe laho madapot to Yesus laos tading do anggo ulosna. Dipakulingi Yesus ma ibana aha dipangido roham si bahenok kutuho. Jala didok na mapitungi matu ibana guru nami naing marnida ma nian matakku. Dungi didok Yesus ma tu ibana laho maho dipangulu hapor siyaw midoho jala mamittor marnida mamatana laos dihutom ma Yesus di sidelanan nai ido sahatna. Huria na hinaholongan itu hatta saya akan memulai renungan ini dengan apa itu disabilitas. Yaitu seseorang yang mengalami kekurangan di fisik, mental, intelektual, sensorik, emosional, atau perkembangan dalam jangka waktu lama. Kekurangan ini membuat seseorang mengalami kesulitan beraktivitas atau berinteraksi dengan lingkungan di sekitarnya. Disabilitas bisa disebabkan penyakit, kecelakaan, atau bawaan lahir. Jenis-jenis disabilitas yaitu disabilitas fisik seperti amputasi, lumpuh layuh, atau cerebral palsy atau CP. Kedua, disabilitas intelektual seperti lambat belajar, disabilitas grahita, dan Down syndrome. Patoluhon disabilitas mental seperti skizofrenia, bipolar, depresi, ansietas, dan gangguan kepribadian. Yang keempat, disabilitas sensorik seperti disabilitas netra, disabilitas rungu, dan atau disabilitas wicara. Orang yang mengalami disabilitas disebut difabel. Difabel memiliki hak yang sama dengan semua orang dan tidak boleh mendapatkan diskriminasi. Hamuna kadongan iduna teida diturpukon
adong sahala na disabilitas na mapitung na marguar si Bartimeus anak ni si Timeus. Laho mangguhi haporluan ni ngoluna manehenehe dui mana manang mengimis dui bana na somal hudul di pinggol ni dalan haruar sian pintu Jericho. Di hatorangan niya kanamalo natoras na pe mapitung do jala si Bartimeus pe nunga mapitung sian hatutubuna. Sianon boy ma idota akan na disabilitas hatiai laho mangguhi ngoluna manehenehe do. Molo di partikianon manehenehe do umumna akan na mapitung. Alani boha asa haruar na sida siani marsyajar hita sian si Bartimeus ima masihol di hamalumos siat Tuhan Yesus. Ay di bagasan Tuhan Yesus adong do haluaon adong do hamalumon. Asadung di bawah si Bartimeus na mamudus ma Yesus sian inganani pitor marswara nagugu ibana. O Yesus anak ni si Daud asi maroham mida ahu. Boha nung asongani hita majuhut tuhatai munadong dia do piho hamaolon hasusaan do parukilom isi do dijuho asa malua ho isi do tajo asa malua hita opungta do marang nagugu di portibiodo do ragam akan na asingi. Molo si Bartimeus takas do maboto holat Tuhan Yesus do na gabe inganan pangalualuan na buy paluahon ni mana laho paluahon siya sudi parsoryon na dohot hahurangan na ay hola di baga sa Tuhan Yesus do buy masa na so mungkin gabe mungkin didok di Lukas sada itulul pitu ay danga dong naso tarpatu pa debata. Alanima di suara si Bartimeus asi roham mida ahu. Labatan na holan asini rohani tuani do nata pangasahon. Danga dong dukon ni asi roham namar lapata do dang layak manang dang pat nian hita majalo. Ala niya kapardusota. Alai pos dorohata asi dorohani debata dia kana majoguarna alai hamuna kadongan dang pitor mulus pangiduan ni si Bartimeusi saya dong do hamba tasya duru hido diturbuk tol lado nama micang ibana asasip nian totu padohanon paingotot tita saya dong do na mga bati hita molo na yung jonok tu Tuhan Yesus. Ay di pikiran ni Jolma, boy do maragam taringo tu hita. Ay isyo, so na pahibat tu bayon. So na hibato majujo Jesus. Lampatan na boy do halak base mamereng. So na masa tu si Bartimeus. Alam mapitong ibana. Ala disabilitas totu pardu sadon ninna diba bapak na mapitung iba na mapitung sungguh sesuatu yang tidak layak di hadapan Tuhan Yesus menurut mereka. Songoni do buido adong mamereng si Bartimeus ala hahurangan nai alai danggabe pangabati di rohani si Bartimeus alai lam gugodo majouhon ale anak ni si Daud asi maroham diahu. Soni manang hita molo adong na mga bati hita siya duru lau pajugpak do Tuhan Yesus mangido asi ni rohana unang ma pitor sumur tita unang mahalak tabahen suha-suhata lau pajugpang do Tuhan Yesus alai naing masya diri tesadiri doho pos ni roha. Hinoron ni gabe sulon manang berhenti mat Tuhan Yesus didok ma johamu may bana
gabe di jo mana mapitungi didok mamad do ibana pos maroham hehe maho di jo doho mabigi jo ni si Bartimeus tu Tuhan Yesus gabe maradi ma Tuhan Yesus jala didok asaromad dapot tu Tuhan Yesus dang marisuang jo nai na mangido asin rohani Tuhan Yesus di jo do ibana asaromad dapot tu Tuhan Yesus alani Pitor dihalaputi si Bartimeus do madapot tu Tuhan Yesus laus tading do ulos di son dang na tartading alai sengaja do dibuka di bahasa Indonesia didok ia menanggalkan jubahnya ia segera berdiri dan segera mendapatkan Yesus lapatanna ahana mengebati ibana lahu pazupang do Tuhan Yesus ditarik kon ibana do boy sa jodo ulos nai mengebati imana pazupang do Tuhan Yesus manang memperlambat gerakannya asa dohonon manangisi na rotu Tuhan Yesus ikom mananggalhon ulos rasa cukup maboloko gijang ni roha ayarong do solma ngadong hahuranganna alay tong gijang rohana dohot akan abuy membebani manang mengebati pazupang do Tuhan Yesus didok di Heber 12 sada ibahini nang hitape ala nasai torop ni sitidangi humalia kita tapi akom manasa napasorakton rodi dosa nagirgir makaliangi jala mabengek ni roha mahita marlujung tu bagasan paraloan nasoson di jolota hamuna kadongan dungi dipakulingi Yesus maibana aha dipangido roham si bahenok kutuho gabe dia lusi si Bartimeus ma guru nami naing marnida manian mataku totu ahana marga di ibana ima marnida ay marhite na marnidai gabe bui ma ibana mangulaulona dang be manehenehe be ibana artina aha kebutuhan ni ibana na mabahedang tergantung pada orang lain alay boy mamangula siya diri na sa diri dauddo na jujut masa taida di parngulunon mula adong kesempatang dang kebutuhan utama di diri tay na tabangido olo do gabe nasing nagabi tong mabay kita dang malua tabereng maka pinjol nungain gudang nagabi korban dang jalan haruari dungi dok Tuhan Yesus ma laho maho di pangulu hapor siyaw midoho luar biasa kadongan hapor siyaw ni si Bartimeoson tepat sasaran dona pingin nangido na itu Tuhan Yesus totu haporsiaon na di Tuhan Yesus anak ni si Daud doho asin ni rohana doho wasona mabay malum si Bartimeus dang hasusaan na dang parukilon na alay ala haporsiaon na dohonon ma pangurupion na tajalos ya Tuhan Yesus ima narosian haporsiaon hido no marga sayunang maala ni hahurangata ubahin narohita Tuhan Yesus alay ala ni haporsiaw ma jala na mangihuk muse dung di jalo si Bartimeus sama lumoni dang marpikir dua hali bana sebagai ucapan syukurnya laos di huton ibana do Tuhan Yesus di si dalanan nai adong lo solma molong adap na pinangidunay pitor lupa do di Tuhan Yesus na mga lehop pasu-pasunay pitor ditadikon lupa siya dia dapok na pinangidunay alania kadongan guru dok ni debatado sa luhu na ido ikos sa itu ibana hita marhaporsyaw jala marhite haporsyaw ta haporsyaw mi paluaw na dohita ho dohot ahu amen martangiang mahita
Moliate madiho Tuhan dihatam nahu bagi hami. Guru dok dihodo saluhukna. Alani Tuhan asi maroham dihami. Homa na madongani doho na mangaramoti hami. Pamalub pami sia sudi hafurakan nami. Sia sudi akadu sa pangaloson nami. Asa margugu hami. Asi roham Tuhan. Tarpuji maho di sudi ngulu nami. Holam mga sahon guar ni anak mo Yesus Kristuan nami. Say jalo matangyang ninaposomon. Amen.